Dat Leven, also von eenfach hett ja nooit Proot west, ne? Aver dat dat Leven manchmal so anstrengend un komplizeert is as manch Mensch, harr mi dat fröher een vertellt, löövt mi man, ik was to Sandkist neet utkamen, dor was ik sitten bleven. Obwohl, annersum denk ik denn, Teetje, nu stell di even vör, du würdst vandaag noch in de oll Sandkist sitten. Ik meen, so mit de lüttje Emmerke un de Schüpp un de olle Siep. Harr seker nümmig utsehn, ne? Aver ik harr dor sowieso neet mehr seten. Ik meen, irgendwenn wassen s' kamen, ne? Hier mit de Hebb-mi-leev-Jacke un harrn mi irgendwo in so'ne Gummizell stoppt. Dor harr ik denn seker bit vandaag seten. Dor was ik mien Leevdag seker neet weer utkamen. Un annersum denk ik denn, dor hett irgendwenn för 't letzt Mal de Dag geven, wo ik rutgahn bün, um mi mit Frünnen to treffen, to spölen. Ik meen, de letzt Mal, dat wi rutgahn sünd to spölen. Weten ji noch, wenn bi jo de letzt Dag was, wo ji mit jos Frünnen spöölt hebben? Also, ik kann mi dor neet an entsinnen. Is Wahnsinn. So vööl in uns Leven treckt vörbi un wi kriegen 't neet mal mit. Mist.